Isa na tayo, Mat. Number? Ay, tanawa ng tayo diya. Ibolo Wow! Sunny is zero. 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 One is zero. One zero. Mama. Mommy. Yan eh, number? Diyan. Punta kayo gusto eh. Ay, goal, gusto. Ayun, goal, ba? Hindi ka nakakadoon kay pagkain. Uno. Number? Two. Tanawa sa number two. Number two. Number? Mommy. Mama. Mommy. Give me. Number? Number Three. Number? three. Number? Three. Four. Four. Number, this is number three. Three. This is number four. Four. Batiyo, sa number eh. Number Batiyo. Number? Ito. Number ano ba? Gusto mo na? Number? Four. four. Ano eh? Number? Sa sunod sa four. 1, 2, 3, 4, 5. Five. Number? 5. Five. 5. Anna. 5. Patan. Yes. High five. Bye. Bye. Wait, ikaw check high five. Kay 5 na. 5 fingers. Ganyan. Ano sa man eh? Sa sunod sa 5. Number 6. Number? Kuyamat. Ako sa kuyamat. Di mo ka mag-uwi. Number? Saan eh? Number? 6. Number? Oh, sige mo. Pwede ba ka? Number? 7. Number? Uy! Number? Number? Ana, ba't ako tingog? Ano eh? Number? 8. Number? 8. Kemat, number? Mateo! Hindi natin yung magpunod. Why you get a pick mo sa school? Ako school wakipan. Ano sa ni Kemat? Dua ka. Ngani daw. Sa number guste. Number 8. Ayun, nagtimot tayo. Oh, sige. Number? Saan eh? Number 8. Tinawag number 8, Kemat. Doon sa lingkuan. Number? Number? Somewhat.